Direktorat Kriminal Khusus Ditreskrimsus Polda Bali nglaksanayang sidak ka toko wiadin apotik sane wenten ring Bali antuk mastikayang kawentenan masker miwah hand sanitizer. Kanit 3 Subdit 1 Ditreskrimsus Polda Bali Kompol Mangku Didik Wiratmoko maosang, pimpinan Polda Bali sampun nugasang paiketannyane antuk nglaksanayang sidak ring makudang genah toko apotik ring Denpasar, indik kawentenan masker miwah hand sanitizer. Sasampun kaselehin ring Apotek Kimia Farma Jalan Diponegoro Denpasar miwah ring apotik sane tiosan, nenten kapanggihin kawentenan piranti masker punika. Nanging hand sanitizer kantun wenten, duaning tan akeh. Indik pangarga taler kantun degdeg. Paiketannyane mapangarsa majeng samian krama, mangda nenten osah rikalaning nampenin virus corona wiadin COVID-19 puniki. Ke berbagai toko dan apotek untuk tentang ketersediaan daripada masker dan hand sanitizer. Kebetulan untuk di Kimia Farma ini kami sudah melakukan sidak. Ternyata di Kimia Farma ini untuk ketersediaan masker nihil, tidak ada. Sedangkan hand sanitizer ada, tapi ada kelangkaan. Namun harga tetap stabil, cuman ada kelangkaan saja. Untuk yang kecil begini maksimal membeli dua, sedangkan yang besar bisa membeli cuma satu saja. Kami dari Direktorat Kriminal Khusus Polda Bali menghimbau pada masyarakat agar tidak panik untuk menanggapi daripada virus corona ini dan tidak harus memborong daripada masker dan hand sanitizer. Maosang indik penimbunan masker ring Bali, paiketannyane durung manggihin bukti ngeninin punika. Indrawan, Bali TV.